Hello everyone, welcome to my lesson again. And before I start the lesson and before I tell you the topic of my lesson today, I would like you to look at the picture. What do you see everyone? You can see noodles, chopstick, blah blah blah. Alright, so can you make the sentence about this? Eating using spoon or eating using chopsticks? Alright, so you can say eating with chopsticks. You can say eating eating with chopstick is customary. Example, or it is customary to eat with chopstick. Okay, so this situation you can make two different sentences but no different in meaning. Okay, so this is my topics today. Subjects. So you can start your sentence with subject it or subject gerund. These are two examples that I raised at the moment. Okay, so let's start the lesson with me. So if you want to form two simple sentences, like I mentioned before, you need to know infinitives and gerunds. So in the first structure, we have to use two infinitive like to tip, to eat, to whistle. So now, let's study these three sentences. It is unnecessary to tip taxi drivers in Vietnam. It is customary to eat with chopsticks in Taiwan. It is impolite to whistle in India. So in this structure, we use subject it and is, the singular form of to be, and adjective like unnecessary, customary, okay? After adjective, we use two infinitive like to tip, to eat, like that. So these are common adjectives you can use with the structure like this, okay? So these adjectives are hard, impossible, difficult, okay, important, necessary, polite, easy, customary, expensive, likely, common, bad, and good. Okay, number 2. Use gerund as the subject of a sentence. Gerund, it is an ing form of verb. Example, gerund like tipping, eating, whistling. So in this simple sentence, you can start your sentence with gerund. Example, tipping taxi driver is unnecessary in Vietnam. Eating with chopsticks is customary in Taiwan. Whistling is impolite in India. This is the form that we use. Gerund plus is and adjective. So let's compare the two structures that I have mentioned. Alright, number 1. Doing some bear is customary in Cambodia. It is customary to do some bear in Cambodia. Okay, let's compare. These two sentences has no difference in meanings, but we use different subject. In the first sentence, we use gerund as a subject, and then in second sentence, we use it as subject. Can you see the difference? In the second sentence, we use to do some bear is an infinitive, right? So we just usually just change to infinitive to do some bear to doing some bears in the first sentence. Okay, so if you want to use a variety of sentence structure, this lesson is really necessary or important for you to avoid repetition in your speaking or your writing. You can try these two sentence structure. Okay, so this is the end of the lesson, but before I end my lesson, I still have two things yet to offer.
Okay, first, the second one, I want to have you in Khmer if you struggle with English. And the last one, I will, okay, test you something about the two sentence structure. Yeah. Okay, let's start now in Khmer. បាទសូមជម្រាបសួរនិងសូមបាទស្វាគមន៍ម្ដងទៀតនៅក្នុងមេរៀនថ្ងៃនេះបាទមេរៀនថ្ងៃនេះមានប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដែរបាទបើសិនជាយើងយកមានប្រយោជន៍គឺមានប្រយោជន៍ច្រើនចំពោះអ្នកដែលបាទត្រូវការនិយាយដោយប្រើសំណងប្រយោគប្លែកៗឬផ្សេងៗដើម្បីជៀសវាងភាពច្រឡំដែរបាទយើងអាចព្យាយាមបាទសារលបងប្រើប្រធានដូចជា it ហើយនឹងជារានជាដើមយើងសាកល្បងប្រៀបធៀបគ្នារវាងប្រយោគពីរនេះបាទ It is customary to eat with chopstick in Taiwan. Eating with chopstick is customary in Taiwan បាទយើងឃើញសំណងប្រយោគពីរនេះទេតាមពិតទៅអត្ថន័យរបស់ប្រយោគទាំងពីរនេះគឺអត់មានអីខុសប្លែកគ្នានោះទេក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខុសប្លែកនោះត្រង់ថាទី1ប្រយោគទី1យើងប្រើ it ជាប្រធានហើយទី2យើងប្រើ eating ជាប្រធានបាទអញ្ចឹងមានប្រយោជន៍ណាស់សម្រាប់ការលើបាទការរៀនប្រយោគសំណងប្រយោគទាំងពីរនេះបាទដើម្បីជៀសវាងភាពច្រឡំដែរក្នុងការនិយាយឬក៏ការសរសេរជាដើមបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមបាទសិក្សាសំណងប្រយោគទី1ដែលប្រើ to infinitive បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងសំណងប្រយោគ to infinitive នេះយើងត្រូវប្រើប្រធាន it ហើយនឹងគាស័ព្ទ to be is ឧទាហរណ៍ថា it is unnecessary to tip taxi drivers in Vietnam បាទប្រែថាវាមិនចាំបាច់ទេឲ្យលុយ tip ទៅអ្នកបើកបរតាក់ស៊ីនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាម It is customary to eat with chopstick in Taiwan បាទវាជាប្រពៃណីទៅហើយដែលញ៉ាំប្រើចង្កឹះនៅក្នុងប្រទេសតៃវ៉ាន់ It is impolite to whistle in India បាទវាជារឿងមិនគួរសមបាទហួចនៅក្នុងប្រទេសបាទនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាបាទនេះគឺជាសំណងប្រយោគ It is adjective to infinitive បាទនេះគឺជាបាទគុណនាមសាមញ្ញដែលយើងអាចប្រើនៅក្នុងសំណងប្រយោគមួយនេះបាទគុណនាមនឹងមានដូចជា hard ប្រែថាលំបាក impossible មិនអាចទៅរួចទេដែលមិនអាចទៅរួច difficult លំបាក okay បាទ okay ដូចគ្នាបាទ important បាទសំខាន់ necessary បាទដែលចាំបាច់ polite ដែលគួរសម easy ងាយ customary បាទដែលជាប្រពៃណីដែលជាទម្លាប់ expensive បាទដែលមានតម្លៃថ្លៃ likely បាទដែលទំនងជា common ដែលសាមញ្ញ bad ដែលអាក្រក់ good ល្អបាទអញ្ចឹងសំណងប្រយោគទី2នេះគឺយើងប្រើចរន្តម្ដងបាទបើសិនជាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនស្គាល់ចរន្តទេបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាស្គាល់ verb អងហើយបាទយើងបន្ថែម ing ទៅលើគេស័ព្ទដើមដូចជា tip បាទ tip ទៅជា tipping បាទ tipping គឺជាចរន្តបាទចរន្តយើងត្រូវចាំតាចរន្តនឹងត្រូវការបាទ object បាទ object ដូចជាគេស័ព្ទចឹងដែរហើយចរន្តក៏យើងអាចប្រើវាបាទសមាមាត្របាទសមមូលទៅនឹងនាមផងដែរបាទដូចជាយើងប្រើនាមជាប្រធានរបស់គ្រាស័ព្ទចរន្តក៏យើងអាចប្រើបែបហ្នឹងបានដែរបាទអញ្ចឹងយើងចូលអានឧទាហរណ៍ Tipping taxi driver is unnecessary in Vietnam ប្រែថាការឲ្យលុយ tip ទៅអ្នកបើកតាក់ស៊ីគឺមិនចាំបាច់ទេនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាម Eating with chopsticks is customary in Taiwan បាទការញ៉ាំដោយប្រើចង្កឹះបាទគឺជាទំនៀមទម្លាប់បាទទៅហើយនៅក្នុងប្រទេសតៃវ៉ាន់ Whistling is impolite in India បាទការហួចបាទការហួចជារឿងដែលមិនគួរសមនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាបាទនៅក្នុងសំណងប្រយោគមួយនេះបាទយើងប្រើចរន្តគេស័ព្ទ to be is ហើយនឹងគុណនាមបាទអញ្ចឹងយើងសូមធ្វើការប្រៀបធៀបសំណងប្រយោគខាងក្រោមពីរនេះបាទ Doing sampeh is customary in Cambodia. It is customary to do sampeh in Cambodia បាទសំណងប្រយោគពីរនេះគឺអត់មានអីខុសប្លែកគ្នាទេនៅក្នុងបាទអត្ថន័យរបស់វាបាទបានន័យថាអ្នកដែលចូលចិត្តនិយាយឬក៏សរសេរបាទយើងអាចព្យាយាមបាទសាកល្បងប្រើសំណងប្រយោគពីរនេះបានបាទស្ដាប់ទៅដូចជាមិនច្រឡំដែរទេបាទបើសិននៅក្នុងសំណេរបានន័យថាយើងប្រើបាទ
សំណុំប្រយោគចម្រុះគ្នាប៉ុន្តែអត្ថន័យគឺมันមានអីខុសប្លែកគ្នាទេបាទយើងអាចសាកល្បងបានបាទដើម្បីបាទទទួលបានចំណាប់អារម្មណ៍បាទក៏ដូចជាបាទបញ្ជានៅភាពច្រំដែលបាទអូខេឥឡូវនេះយើងដល់ទីបញ្ចប់នៃមេរៀនដូច្នេះមុននឹងបញ្ចប់មេរៀនខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកទាំងរំលឹកឡើងវិញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីសំណុំប្រយោគ infinitive ហើយនិង gerund បាទអញ្ចឹងយើងសាកល្បងរៀននិយាយទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងសំណុំប្រយោគមួយនេះគឺផ្ដើមដោយ it ហើយយើងមកក្នុងវគ្គចតណាយើងប្រើបាទពីនៅក្នុងវគ្គចតដែលខ្ញុំឲ្យហើយនិយាយជាប្រយោគឲ្យពេញលេញមកបាទអញ្ចឹងសំណុំប្រយោគមួយនេះគឺផ្ដើមដោយ it បាទពីព្រោះយើងឃើញ it នៅក្នុងវគ្គចតណាជាយើងអាចនិយាយបានថា it is unnecessary to tip taxi driver in Vietnam ទី2យើងអាចនិយាយថា it is customary to eat with chopsticks in Taiwan ទី3 it is common to eat dinner late in Spain តោះទី3យើងអាចសាកល្បងនេះដោយខ្លួនឯងផ្ដើមដោយ it ទី5ទី6បាទឥឡូវនេះចូលទី7ម្ដងបាទទី7នេះគឺយើងប្រើគេស័ព្ទបាទ stare at people ហើយនឹងគុណនាម impolite បាទន័យថាក្នុងសំណុំប្រយោគមួយនេះយើងអត់ប្រើ it ជាប្រធានទេពោលយើងប្រើ gerund ជាប្រធានវិញអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយបានថា staring at people is impolite breaking rules is impolite here តោះឥឡូវចាប់ផ្ដើមដោយខ្លួនឯង tipping taxi driver ទី10 eating 11 12បាទអញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានបញ្ហាឬក៏សំណួរផ្សេងៗមិនយល់អាច comment នៅក្នុងបាទ comment នៅក្នុងទំព័រ Facebook របស់ខ្ញុំបានអូខេសូមអរគុណសូមជម្រាបលា